Pnawn da pawb, a chroeso mawr i chi gyd i'r sesiynau yma. Dwi wedi bod yn edrych ymlaen atyn nhw ers amser maith, sesiynau Ffrangeg gyda ni yma yn e-sgol, a hefyd Lleucu Haf. Mae Lleucu'n ymuno fyny rwan, dwi'n gweld ti. Pnawn da, Lleucu, sut wyt ti? Pnawn da, bawb, pnawn da Huw, dwi'n dda iawn, diolch. Sut wyt ti? Iawn, diolch yn fawr iawn. Falch iawn bod ti wedi ymuno fyny. Mi ddedes i pnawn da yn do, ond wyt ti'n ymuno fyny o Batagonia yn dwyt, felly dylwn ni ddeud bore da wrth ti, mae'n siŵr. Ydw, dwi yn ymuno o Batagonia, felly bore da i ti, Huw, a bore da i bawb arall yng Nghymru hefyd. Wel ie, bore da, pnawn da. Nw'n ni sticio fo prawn yng Nghymru falle. Ond diolch yn fawr iawn i ti Lleucu am ymuno fyny. Mae'r llun chydig bach yn distorted i'r gair Saesneg, allai ddim meddwl, ond mae'n berffaith iawn pa poeni da ni'n clywed ti, a dyna di'r peth pwysig ar gyfer y sesiwn prawn yma. Sesiwn cyntaf, fel dwi'n dweud, fydd a sesiwn Ffrangeg arall wythnos nesaf, cyn gorffen efo 2 sesiwn Sbaeneg hefyd wrth gwrs. Mae Lleucu yn dipyn o ieithydd ac Sbaeneg yn ddefnyddiol iawn yn Patagonia, mae'n siŵr, dydy Lleucu. Wrth gwrs. Cyn i mi drosglwyddo at y ti fel yr athrawes, well i fi nodi ambell beth. Un peth pwysig ydy, mae rhywun wedi holi am y taflenni gwaith. Does ddim angen y taflenni yn ystod y sesiwn, fyddwch chi'n medru defnyddio rheini ar ôl y sesiwn, mwyn atgyfnerthu yr hyn ydych chi'n ddysgu heddiw. Hefyd, os ydych chi'n gweld yr eicon bach yma ar waelod y sgrin, fan hyn ar y gwaelod ar y dde, mae hynny'n golygu bod Lleucu ar fi'n dysgu ni, a egluro sut i ddweud pethau'n gywir. Wedyn, os ydych chi'n gweld y dyn golygus yma ar y sgrin, pwy bynnag ydy o, mae Lleucu ar fi'n fy nysgu i sut i ailadrodd ar ei holi, ond mae croeso chi hefyd fel dosbarthiadau ac athrawon i ymuno gyda mi yn y rhan hynny. Ac os ydych chi'n gweld yr eicon yma, fyddwch chi'n gwybod mae eich tro chi fel dosbarth ydy hi i gymryd rhan yn llawn. Felly, Lleucu, nhw'n ni roi tro arni, ie? Ffwrdd â ni. Felly dyma ni, bonjour blant, bonjour athrawon, dyn ni'n mynd i ddysgu am Ffranc, tipyn bach am Ffranc, a dysgu Ffrangeg. Felly, 1, 2, 3, on y va! Heddiw, nod y wers, dyn ni'n mynd i ddysgu lliwiau banner Ffranc yn Ffrangeg wrth gwrs. Dyn ni'n mynd i ddysgu sut i gyfri i 10, a dyn ni'n mynd i ddysgu rap cyfarchion mewn Ffrangeg. Okay? Dyn ni'n barod? Wyt ti'n barod, Huw? Barod i fynd, Lleucu. Gwych. 1, 2, 3, on y va! Felly, écoutez et répétez. Écoutez et répétez. Gwrandewch a cael adroddwch. Dyn ni'n dechrau gyda ti, Huw. Iawn te. Felly, le drapeau de la France. Le drapeau de la France. Y lliwiau. Bleu. Le. Blanc. Long. Rouge. Rouge. Très bien, très bien, Huw. Da iawn ti, dwi'n gallu clywed y sŵn yna yng nghefn y gwddw gyda'r rouge. Nawr te, tro chi blant, okay? Écoutez et répétez. Écoutez et répétez. Gwrandewch a cael adroddwch. Bleu. Très bien. Blanc. Super bien. Rouge. Excellent, les enfants. Excellent. Da iawn chi. Nawr, dyn ni'n mynd i wneud hwnna unwaith eto. A rili, mae angen i chi ddefnyddio'ch llais chi. Cofiwch y sŵn yna yng nghefn y gwddwg pan dyn ni'n dweud yr r yna, yr r, reit yn y cefn. Okay, dyn ni'n dechrau. Bleu. Super. Blanc. Excellent. Rouge. Super bien. Da iawn chi. Felly, dyna ni, lliwiau banner Ffranc. Les couleurs de la drapeau de la France. Super bien. Écoutez et répétez. Écoutez et répétez. 1, 2, 3, on y va. Dyma ni. Felly, Huw, dwi'n dechrau gyda ti. Okay? Ti'n barod? Barod i fynd.
Iawn. Un. Un. Super bien. Deux. Deux. Super. Trois. Trois. Super. Quatre. Quatre. Excellent. Cofio'r sŵn yna. Quatre. Quatre. Reit yn y cefn Huw. Quatre. Quatre. Super. Cinq. Cinq. Da iawn. Cinq. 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 Da iawn. Super. Six. Six. Sept. Sept. Excellent. Huit. Huit. O, mae'r un yma tipyn bach yn anodd. So, gwranda Huw. Gwranda Huw. Huit. Oes da ar y dechrau, sŵn Mae'n swnio fel bod na L, does na ddim L, ond mae'n debyg iawn. Huit. Huit. Da iawn. Excellent Huw. Diolch yn Excellent. fawr. Neuf. Neuf. Super. Dix. Dix. Excellent, da iawn. Nawr te, trwch chi blant, OK? Écoutez et répétez. Wel, blant ac athrawon, wrth gwrs. Athrawon, mae angen i chi ymuno mewn gyda'r cyfri, OK? Dyn ni'n barod? 1, 2, 3. On y va? 1. Très bien. 2. Super. 3. 4. Super. Cofiwch y sŵn yna yn cefn y gwddwg blant, y sŵn yna. 5. Excellent. 6. Super. 7. 8. Mae'r un yna'n anodd yn dydi. Newch chi wrando eto. 8. Très bien. 9. 10. Super bien. Excellent. Reit, dyn ni'n mynd i wneud hwnna unwaith eto, a wedyn gyda tipyn bach o gerddoriaeth. OK? Dych chi'n barod? Unwaith eto. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Excellent. Nawr te, dyn ni'n mynd i ddefnyddio cerddoriaeth. Dyn ni'n barod? Mae rhaid i chi wylio'r fideo ac ymuno gyda'r fideo. Felly dwi angen i chi godi ar eich traed. Pawb yn y dosbarth codi'ch ar eich traed, dych chi'n mynd i ddewnsio. Dych chi'n mynd i wrando ar y gerddoriaeth, dych chi'n mynd i edrych ar y symudiadau, a dych chi'n mynd i ymuno gyda'r fideo. OK? Dyn ni'n barod? 1, 2, 3. Bant ni. 1, 2, 3. On y va. Codwch chi fyny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, super bien, super bien. Da iawn chi, blant. Da iawn athrawon. Fi'n gobeithio bych chi di ymuno mewn hefyd. So dyna ni, y rhifau o 1 i 10. Sut ti'n teimlo, Huw? Dwi'n falch iawn bod ti yma er mwyn wneud y dance moves, Lleucu. Do'n ni byth yn dda iawn efo'r Macarena, ond dwi'n gobeithio bod pawb yn mwynhau'r Macarena ar draws Cymru. Felly,
Ie, fyddwn ni'n rhannu'r fideo a'r gerddoriaeth yma gyda chi wedi'r wers mwyn i chi gael ymarfer cyfri gyda'r symudiadau wedi'r sesiwn. Ond gobeithio bod chi wedi mwynhau yna. Bydd yna gyfle arall i sefyll ar eich traed ac ymuno efo Lleucu eto cyn diwedd y wers. Ond beth ydyn ni'n neud nesaf, Lleucu? Dyn ni'n symud ymlaen a cofiwch, écoutez et répétez. Écoutez, gwrandewch ac ailadroddwch. Répétez, 1, 2, 3, on y va. Felly, dyma ni Huw. Dwi'n mynd i ddysgu ti i wneud sgwrs mewn Ffrangeg, okay? So mae gyda ni'r Gymraeg a'r Ffrangeg wrth ei gilydd. Felly, gwranda ac ailadrodda. Bonjour. Bonjour. Très bien. Bonjour. Bonjour. Bore da. Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Très bien, Huw. So sut wyt ti? Ça va bien, merci. Ça va bien, merci. Da iawn, Huw. So mae hynna'n golygu da iawn, diolch. Fantastic. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Très bien, Huw. Newn ni wneud hynna unwaith eto. So gwranda'n asid. Comment tu t'appelles? Ydy'r sŵn ar ddechrau'r llythyrau fanna, ydy o'n ty neu'n sŵn gwahanol? Comment tu... Mae tipyn bach fatha sŵn fatha mae tren yn neud. Comment tu t'appelles? Di ddim yn tw fel yna t Cymraeg pan dyn ni'n deud sut wyt ti. Mae yn fwy o ch. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Fantastic, Huw. Da iawn ti. Je m'appelle Marie. Je m'appelle Marie. Felly, Mari ydw i, ond cofiwch, ydych chi'n gallu newid Mari eich enw chi yn dydych. So, je m'appelle Marie. A Huw, gyd i ddweud je m'appelle Huw, os wyt ti eisiau. Ie, diolch yn fawr. Je m'appelle Huw. Fantastic, da iawn ti, Huw, da iawn ti. Quel âge as-tu? Quel âge as-tu? Da iawn, felly faint yw dy oed di? Faint yw dy oed di ydi hwn? A dyma ni yn ateb, j'ai 10 ans. J'ai 10 ans. Da iawn, super bien. Felly, dyn ni wedi dysgu rhifau o 1 i 10, a gawch chi newid y rhif, neu newn ni gyd jyst esgus bod ni'n 10, just am y tro. Tra bod ni'n ymarfer. Newn ni wneud hwnna eto, Huw? J'ai 10 ans. J'ai 10 ans. Da iawn, fel yna. J'ai 10 ans. J'ai 10 ans. Fantastic, da iawn ti, Huw, très Diolch yn bien. fawr. Diolch yn fawr. Où habites-tu? Où habites-tu? Da iawn. So, ble wyt ti'n byw wedi hynny? Ydyn ni'n clywed y sŵn yna eto. So, où habites-tu, fel yna. Où habites-tu? Da iawn. So, ble wyt ti'n byw? A dyma ni'n ateb, j'habite au Pays de Galles. J'habite au Pays de Galles. Fantastic. Felly, dwi'n byw yng Nghymru. Newn ni wneud hwnna unwaith eto. So, j'habite au Pays de Galles. J'habite au Pays de Galles. Fantastic yw, da iawn ti. Felly, blant, athrawon, trwch un gwrandewch ac ailadroddwch. Écoutez et répétez. A gyda'r symudiadau hefyd, mae'r symudiadau'n helpu ni i gofio, okay? Dyn ni'n barod? 1, 2, 3. On y va? Bonjour. Comment ça va? Ça va bien, merci. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Marie.
Quel âge as-tu? J'ai 10 ans. Où habites-tu? Hwna bach yn gymleth. Neu ni'n neud hwnna eto. Où habites-tu? J'habite au Pays de Galles. Très bien. J'habite au Pays de Galles. Super bien. Da iawn. Newn ni wneud hwnna unwaith eto. Cofiwch, gwrandewch yn asid, llais mawr, a defnyddiwch y symudiadau cyn i ni symud ymlaen i ddefnyddio'r music. OK? Dyn ni barod? 1, 2, 3. On y va? Bonjour. Comment ça va? Ça va bien, merci. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Marie. Quel âge as-tu? J'ai 10 ans. Où habites-tu? J'habite au Pays de Galles. Fantastic. Felly, bore da. Sut wyt ti? Da iawn, diolch. Beth yw dy enw di? Fy enw I ydy Mari. Faint yw dy oed di? Dwi'n 10 oed. Ble wyt ti'n byw? Dwi'n byw yng Nghymru. Mae hynna yn gymaint o ddysgu, gymaint o Ffrangeg, felly da iawn chi. A nawr, dwi angen I bab godi. Levez-vous. Codwch I fyny blant. Codwch I fyny athrawon. Dyn ni'n mynd I wneud e gyda'r gerddoriaeth. OK? Gwyliwch y fideo, ymunwch a mwynhewch. A gwenwch, mae gwenu wastad yn helpu. Felly, 1, 2, 3, on y va. Bonjour, comment ça va? Ça va bien, merci. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Marie. Quel âge as-tu? J'ai 10 ans. Où habites-tu? J'habite au Pays de Galles. Bonjour, comment ça va? Ça va bien, merci. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Marie. Quel âge as-tu? J'ai 10 ans. Où habites-tu? J'habite au Pays de Galles. Bonjour, comment ça va? Ça va bien, merci. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Marie. Quel âge as-tu? J'ai 10 ans. Où habites-tu? J'habite au Pays de Galles. Bonjour, comment ça va? Ça va bien, merci. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Marie. Quel âge as-tu? J'ai 10 ans. Où habites-tu? J'habite au Pays de Galles. Da iawn chi blant. Excellent. Très, très, très bien. Oedd hwnna'n ffantastig. Mae hwnna'n gymaint o waith. Da iawn chi. Felly, dwi'n meddwl bod yn amser i'r plant ac i'r athrawon gael tro yn gwneud hyn mewn parau ar ben ei hunan. Beth wyt ti'n meddwl? Dwi'n meddwl bod hynna'n syniad da iawn, Lleucu. Felly, dwi'n gobeithio bod chi'n gweld amserydd 2 funud ar y sgrin erbyn hyn. Wyt ti'n gweld o, Lleucu? Dydw I ddim yn gweld amser y 2 funud ar hyn o bryd. Ch'o be, fydd rhaid fi newid fy nhacteg te, neu wneud o yn fan hyn. 2 funud ar y sgrin mwyn I chi ymarfer efo ffrind, neu partner, neu pwy bynnag sydd yn eistedd wrth eich ymyl chi, mwyn cael sgwrs. Un o'noch chi I gymryd y geiriau coch a'r
a'r llall i gymryd y geiriau glas fel bod chi'n ymarfer sgwrs. Felly gewch chi 2 funud i wneud hynny yn dechrau rwan. Ffwrdd â chi. Dyna ni amser ar ben. Dwi'n siŵr bod chi wedi gwneud job da iawn ohoni. Diolch yn fawr iawn. Roedd Lleucu'n atgoffa ni fanna hefyd efo'r symudiadau yn y cefndir a pob peth. Chwarae teg i ti, Lleucu. Ond rwan te, da ni ar fin mynd at ein quiz mwyn cloi'r sesiwn. Ond cyn gwneud hynny, byddwn ni'n rhannu'r sgrin yma gyda pob dosbarth ar ôl sesiwn heddiw. Sgrin sy'n llawn heriau. Felly ar y chwith fan hyn, fe welwch chi cod QR ar gyfer Padlet. Felly os ydych chi am fynd i ymarfer unrhyw beth sydd wedi cael ei gyflwyno yn ystod y sesiwn heddiw, da ni'n edrych am ser yr wythnos yn barod ar gyfer wythnos nesaf. Felly, mae croeso i chi ychwanegu, chi'n ymarfer y rhifau, os ydych chi'n cael sgwrs hyd yn oed, neu hyd yn oed os ydych chi'n dawnsio fel oedd Lleucu'n gwneud, gyrwch eich recordiadau ato ni mwyn i ni gael gweld nhw a defnyddio nhw yn ystod sesiwn wythnos nesaf. Neu, os di'r dolen Padlet ddim yn gweithio, mae croeso i chi ddefnyddio'r hashnod Ffrangeg Lleucu mwyn rhannu posts gyda ni ar y cyfryngau cymdeithasol. Nw'n ni edrych amdanyn nhw drwy ddefnyddio'r hashnod Ffrangeg Lleucu. Mae gennych chi'r daflen waith hefyd, ond os di heb gyrraedd chi, gyrwch e-bost ato ni a nhw'n ni'n siŵr bod chi'n ei derbyn ni mor fuan a phosib, a hefyd dolen ychwanegol ar gyfer quiz Cahoot da ni ar fin i chwarae rwan, a y traciau sain hefyd yn fan hyn ar YouTube rhag ofn bod chi angen nhw mwyn chwarae a dawnsio.